Zarhkhat chung kan cawlcanghnak ah kan umpi i a tlang thiang phan kho ding in damnak ṭhawnnak kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Cun a bianung a biathiang chim le phuang kho ding in caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm tuk ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh fawn. Tuni Pathian bia zoh le ruahṭi ding in kaa vun i thimmi Baibal cang cu kan hmuh dih bangin khan Salm relnak 23 kha a si lai i kan dihlak tein Salm 23 kha kau hna u si law kan vun rel ṭi hna lai. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toi i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Salm 23 he kan theih dihmi a si. Hla zong in an phuah i zuksuai thiammi hna nih hmanthlak zong an suai. Kan i yin hni ngaimi Baibal a si ko nain Salm 23 kong ka vun rel ka vun hlathlai deuh tikah hin zumtu kan dihlak caah hin a thar in thazaang kan hmuhnak le cun ruahchannak kan ngei kan ngei kan laknak a si nakhnga keimah ka thlacamnak zong a si i a sullam hi a thuk taktak a thuk taktak i kan theih bantukin Salm 23 hi a phuahtu cu David siangpahrang pa a si. I kan theih dih cang bang in David siangpahrang pa cu siangpahrang a si hlan ah khan tuukhal rian a rak ṭuanmi a si i tuukhal sining lei hoih in hin hi salm hi rak ṭial khawh a si ko hnga. Natein tuukhal sining in ṭial loin khan amah Thiang Thlarau lamhruainak in tu dirhmun tu nih tuukhal a cuanh ning tu in khan a rak ṭialmi Salm cakuat kha si ti kha aw Salm cang Salm 23 hi a si ti kha vun langhter ka duh fawn i Bible chung kan vun luh hlan ah hin kan theih a herh ngai rua ti ka ruahmi cu voi voi 200 leng hi Pathian nih minung he tuu he a kan tahchun. E zeiruangah dah saram dang he tahchun loin hin minung he tuu he a kan tahchun ti he ka vun rel deuh tikah hin a tampi phunkua hrawng um na tein tu ni ah mah phunkua thengtheng thengmang zoh loin khan tlawm tein Pathian nih minung he tuu he a kan tahchunhnak a ruang te zong kha fianternak kan vun i zuam te lai. Cangkhatnak hi vun zoh u law Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si, ka herhmi vialte kha a ka pek dih a ti. I cangkhatnak ah a vun lang colhmi cu David siangpahrang pa le Pathian an i pehtlaihnak kha a si colh, kan hmuh colh. Mirang Bible ah cun the Lord is my shepherd. My shepherd a ti. The Lord is the shepherd, the Lord is a shepherd. Bawipa cu tuukhal a si ti lawng kha David siangpahrang pa nih a ṭial lo. David siangpahrang pa nih a ṭialmi cu Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si ti kha a ṭial tikah khan hi nih a langhtermi cu David le Pathian personal relationship an ngeihnak, an i pehtlaihnak kha a vun langhtermi kha a si. I Pathian kha a ta a si i Pathian ta a si ve ti zong kha vun langhter a si fawn. Cun Bawipa timi biafang hi vun zoh u law nan Bible ca kha Bawipa timi kha cafang cafang ngan in aa ṭial dih le aa ṭial dih lai. Bible nih hin Bawipa ti tikah hin cafang ngan dih ngan ngan in a ṭial dih caan um. Cun regular Bawipa te cafang ngan lam he he a cawh caan kha um. Hika hin cun Bawipa aa tinak zawn kha cafang ngan dih in aa ṭial tikah khan a sullam hi hi zeidah a si ti a si ahcun Jehovah kha a si i Hebrew holh in cun a zungzal in a nungmi Bawipa, the existing one, the eternal God, zungzal in a nungmi Pathian ti kha a sawh a sawh hnawhchan kha a si i a zungzal in a nungmi Pathian a si caah a hramthawk le a donghnak Pathian zong a si fawn. Pathian cu hohmanh nih an ser lo i a zungzal in a rak ummi a hramthawk le a donghnak Pathian a si ti kha vun langhter a si fawn i hihi David siangpahrang pa nih a rak i fiang tuk. Zeizong vialte sertu Pathian a si caah zeizong vialte cungah nawl a ngeitu tuukhal bantukin a ka ven ti kha David siangpahrang pa nih aa fiang i cucaah zeihmanh ka herh lo, zeizong vialte a sertu Pathian ta ka si caah, zeizong vialte uktu Pathian ta ka si caah zeihmanh ka herh lo, a ruang cu ka herhmi vialte kha a ka pek dih ti kha David siangpahrang pa nunnak ah fiang tein a lang ti kha vun hmuh khawh a si fawn. Cun David siangpahrang pa cu siangpahrang a si caah hin kan theih dih ko bantukin kan theih dih bantukin mirum milian ngan a si. Chawva lei in a chanbaunak zeihmanh a ngei lo. Natein hika hin David siangpahrang nih siangpahrang pa nih ka herhmi vialte a ka pek dih a ti tikah hin chawva lei kha a ti hnawhchan kha a si lem lo. David nih a ti hnawhchan cu a fekmi a dawtnak in ka khah caah hin lawmhnak in ka khat. Herhbaunak zeihmanh ka ngei lo, chanbaunak zeihmanh ka ngei lo te kha a ti hnawhchan kha a si. David siangpahrang pa cu aa fiang tuk kan theih bantuk in a fapa le Absalom hmanh nih khan thah ah an dawimi siangpahrang pa kha a si. A fale nih an huat i an leirawnmi siangpahrang pa kha a si. Caan saupi siangpahrang a si ko bu ah, siangpahrang dirhmun a phak ko bu ah um lonak umnak ngei loin khua a tlimi siangpahrang pa si tikah khan chawva kha a ngei ko sihmanhsehlaw chawva kha a tlaihchan lo. Pathian a ngeih caah khan zeihmanh ka herh lo a ti duhnak kha a si. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw ti kha Matthai chungah kan hmuhmi a si i vawlei chawva ngeih hi Pathian thluachuah a si ko. A sunglawi ko nain khanak in a sunglawi deuhmi cu Khrih thawngin vawlei chawva nih a cawk khawh lomi zungzal nunnak kan ngeih kha a si, kan ngeih hi a si. Zungzal in a nungmi Pathian cu kan tuukhal a si caah siang tein kan herhmi vialte a kan pek. Cun tu he tu kong ka vun hlathlai tikah pakhat ka hmuhmi cu tu he an mit a ṭha lem lo. Tu he 360 degree vision an ngei. So an hnulei an i chit lo zong khi an hnulei thil cangmi kha an hmuh khawh. Natein an hmailei an vun cuanh tikah khin a langhlatpi kha an hmu kho lo. Hruaitu tuukhal kha an hmai a kal peng a hau. Cucaah hika hin David nih Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Tu sining le tuukhal sining kha aa fiang tuk. Caan saupi a rak ṭuanmi rian a si caah khan aa fiang tuk. E, an hmai ah tuukhal nih khan an kalnak ding an kalnak ding lam kha a hmuhsak peng hna. Tu nih tuukhal tuu a ngeih lo ah khan cun a tlau te kha fiang tein kan hmuh fawn. I minung kan nunnak ah hin tu he hin kan i lo ngaingai. Jesuh Khrih hi kan tuukhal ṭha ah kan ser lo a si ahcun, amah hruainak lam kan zulh lo a si ahcun, chikkhat te kanmah minung sinak in ṭhawnnak in thil ti khawhnak in kan tlong kan leng kho men natein kan hmai ah tuukhal ṭha Jesuh a ummi kha kan zulh lo ahcun, lam a kan hmuhsak lo ahcun, tu bantukin tu hna bantukin kan lam a tluang kho lai lo i a tlau khomi minung kan si ti zong kha a lang fawn. Cucaah cun lam hmuhsaktu Jesuh Khrih kan herh, hruaitu kan herh ti zong kha hika zawn caang khatnak ah hin vun hmuh khawh a si. In cang hnihnak khan vun zoh ṭhan rih u selaw ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun te pawngah a ka hruai ti kha a si. I tuu pawl he rawl an ei hnu cu an pawngkam hnahnawhnak zeihmanh a um lo hnu lawngah hin lungdai tein dinhmun te pawng ah an bok. Culo cu an bok duh bak lo. Tho hme te hmanh khi an lu mati aa vun hel hmanh khi an siaram ti lo tu kha cu very distracted an si cang. An lung a daih hnu an di ti tirawl lei ah an di a riamh hnu lawng ah khan lungdai tein dinhmun te pawng ah khan an tukhal nih a hruai hnu a hruainak hna hmun ah khan aa dinmi tuu an si, saram an si. E a ngeitu hna le a huhphenhtu hna an tukhal an pawngah a um ti an hmuh ah khan cun an hna a ngam e khan dai tein khan dinhmun te pawngah aa dinmi saram kha an si. I cu ve bantukin kannih zumtu hna zong Khrih umpinak kan i fian tikah kan ṭihphannak le kan lungre theihnak he an tlau dih ve. Kan hna a ngam. I thaizing zei kan lawh lai hngal loin a nungmi lawngte kan si. Atu hnu nazi ṭem pakhat ah hin kan thi le maw kan nung le ti aa hngal lomi kan nunnak hi amah khan khawh loin a nungmi lawngte kan si tikah khan chikkhat te ah kan nunnak he lungkuainak in a khatmi dirhmun ah a ummi lawngte kan si. Nain zumtu nang le kei caah cun harsatnak chung kan kal lio zongah Jesuh Khrih tukhal ṭha umpinak kan teh tikah hmurka in chim khawh lomi hnangamnak a ra. Cucu kan chung Thiang Thlarau rianṭuannak kha a si ti kha fiang tein a lang fawn. Zei thil paoh kan ton ah Bawipa nih a kan umpi ti kan theih kan zumh tikah cun a zungzal in an hmunmi ruahchannak he kan khat, lungdaihnak he kan khat. Cun tikhal nih tu caah dinhmun ti a ṭhat biknak he a theitu a si fawn. Ti sau nawn an din lo tikah hin thazaang an thazaang a zor i derthawm ngai in khua an sa. I kha tikah khan awlokchong in an um tu he 70 an pum khi 70% ti a si. I makha duhsah tein ti a zor i ti an din lonak a sau ah khan cun an thazaang a der, an thazaang a zor. Awlokchong in an um. I dinhmun te pawng an phak phak an hngah khawh lo caan ah zei zeidah an tuah ti si ah an pawngkam i an hmuhmi ti paoh kha an ding cang. An ti hal tikah tithur le ti thiang zong kha an ruat ti lo. An ti hal tikah khan an hmuhmi tinawi si zongah cun saram dang nih an rak i kholh cianak ti a si zongah khan a thur a thur komi a thur komi zong kha an ruat ti lo, an care ti lo. A fawinak cun an hmuhmi paoh kha an din. An pum nih zawtnak, an pum ah zawtnak a chuahpi zongah khan an care ti lo. A fawinak cun an ti hal caah khan e minung zong hi cu ve ṭhiamṭhiam in kan si. Minung hi taksa le thlarau in sermi kan rak si i kan pum nih ti le rawl a hlam bangin kan thlarau nih hin Pathian a hlam ve. Pathian a hlam ve. Sihmanhsehlaw caan zeimawzat ahcun kan thlarau nih a hlammi Jesuh Khrih kha kawl loin, hngak loin, fuhpanh loin thil dangdang ah diriamnak kan kawl tawn. Kan rian ah maw, din einak in maw, kan fale sin in maw, kan nungak tlangval sin in maw, kan nupi le kan va sin in maw, diriamhnak, satisfaction, fulfillment kan timi kan thlarau nih tihal in a hal i rawlṭam in a ṭammi kha Pathian kawl loin Pathian lawng nih a kan pek ti zumh le hngalh loin khan kan pawngkam ummi vawlei sining kan taksa duhnak kha hmasa bik ah kan chiah caan tampi um. E Bible ca kan hmuhmi cu sual man cu thihnak si te sualnak lamping kan kal ahcun a fiangmi cu thihnak rawhralhnak kha kan phan ko lai. Tu zong nih a thiang lomi ti a din tikah a pum ah damlonak a phakter bantukin minung zong hi Pathian nih a kan pekmi ti, thlarau ti, thlarau rawl kan ei ve lo ahcun, kan kawl ve lo ahcun vawlei nih a chuahpimi nuamhnak, pumsa nuamhnak te hna kan kawl hmasa le kan mah pumsa duhnak kha khan kan caan kan va hman ah khan cun a donghnak i a chuakmi cu thihnak zong a si kho men, rawhralhnak zong a si kho men. Makhakha hika hin David siangpahrang pa nih fiang tein a kan langhtermi cu a si. Cucaah Jesuh nih a ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law ka ding u a ti. Jesuh kan lungtak tein kan kawl ahcun A bia a kan kamhmi cu kan hmuh lai, kan hmuh bak lai, nain kan kawl kha a hau. Kan kawl lomi cu hmuh khawh a si lo. Kan kawl lai e, Pathian na bia kan kamhmi cu na kan hmuh lai. Nan thlarau di a riam lai. Nan nunnak sullam a ngan lai ti kha amah biakamnak kha a si. Cun Africa ram chuak Saint Augustine theologian le philosopher nih zeitindah ti ti si ahcun mu Bawipa nangmah ca nung ding in minung hi na kan rak ser caah nangmah kan in hmuh hlan cu kan thlarau nih daihnak a hmu kho lo ee a ti. Cucu a hmaan tuk. Pathian nih amah caah amah ca nung ding in a kan ser, amah sunparnak ca nung ding in a kan ser i makhakha kan i fian hlan paoh cu a zeitin hmanh in kan, kan thlarau nih a hlammi daihnak diriamhnak kha a hmu kho ding hohmanh kan um lo ti kha Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiak fawn. Cun caang thumnak kha vun zoh rih u law thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. Tu he zeimaw caan ahcun an kiang in ngalh an hmang. An kiang in an ngalh tikah khan anmah tein an dir kho ti lo. Tuukhal nih khan a chanh hna a herh, a thawh hna a herh. Mah khakha sa caan zeimawzat chanh loin a um a um tik hna ah khan a cheu cu a thi lan behmi an um. I David siangpahrang pa nunnak kan zoh tikah hin taksa thlarau thinlung zangderhnak in a khah caan a um. Amah tein aa hrim ṭhan khawh lo caan, a tluk caan ah a thawh khawh ṭhan lo caan kha a um. Tampi a um. Salm 42 hleikhatnak ah cun zeitindah kan hmuh ti si ahcun zeicahdah ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai, a ti. Hi kan pum, kan ruahnak, kan thlarau thazaang a derthawm caan ah hin thazaang a kan pe khotu cu Bawipa kan tuukhal lawnglawng hi a si. Minung kan sinak in minung kan sinak in a phak khawh lomi dirhmun cu zeidah si ti ahcun Isaiah chungah kan hmuhmi kan thlarau thazaang a der caan zongah mupi bangin a kan ṭhawntertu, a kan hrimter a kan hrim ṭhanter khotu Pathian lawnglawng a si. Cucaah mah Pathian lila kha bawmh hal ko hna u sih, amah kha fuh ko hna u sih. Amah nih a kan chanh lawngah kan tluk caan zongah kan tho ṭhan lai i thazaang thar kan hmu lai ti kha Cathiang cawnpiaknak a si fawn. Cun cang linak ah zeidah kan hmuh rih ti a si ahcun a thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna an kan ngamter a ti. Hneksaknak kan cungah a tlun tikah kan philh lo dingmi cu Pathian nih a kan philh lo ti hi a si. Pathian nih a kan umpi ti remind he kanmah le kanmah nifatin te kan i pek a hau. Harnak chunkhua kan sak lio ah maw sunghzatlaknak fakpi in kan inn caan ah Pathian mawhchiat he a fawi te. Pathian hnuchit a fawi te. Pathian thangṭhatnak ca in nak cha in hin minung nih minung nih kan i ziak deuhmi cu Pathian mawhchiat he a si. Kan minung sinak in hin Pathian thangṭhat le lawmh he hohmanh a duhmi kan um lo. Natein Pathian mawhchiat, Pathian hnuchit cu a fawi deuh tuk. Kan i foih deuh tuk. Salm 33 ah David nih zeican dah na ka philh lai maw Bawipa, na ka philh zungzal ko lai maw, zeican dah na ka thuhtak rih lai a ti. David siangpahrang pa zong nih a cungah harnak fakpi a in tikah hin Pathian kha question a hal. Pathian, zeican dah na ka philh rih lai? Na ka philh peng ko lai maw? Hi tining hin maw ka si peng ko lai timi question biahalnak kha David siangpahrang pa nih Pathian sinah a hal zungzalmi bia a si. Sihmanhsehlaw Salm 33 ṭhiamṭhiam ah kan hmuhmi cu David siangpahrang pa nih sihmanhsehlaw a fekmi na dawtnak kha kaa bochan i na ka khamh lai ti ka zumh caah kaa lawm lai a ti ṭhiamṭhiam. Hi cu ve bantukin Zeibantuk muihnak, zeibantuk harnak kan ton zongah thih lonak in maw, dam lonak in maw, sianginn lei ah sunghzatlaknak in maw, hmailei kan saduhthahnak, kan saduhthah fian hua, fiang huaha loin kan um lio caan zongah zeibantuk rian dah ka va tlaih te lai, zeibantuk college major dah kaa va tlaih te lai ti kan i fian lo zongah hmailei kan innchungkhar khar kan khuasaknak ah zeitindah hmaithla kan bill kan pek lai, zeitindah kan sizung bill kan pek khawh lai, zeitindah zeitik ah dah Pathian nih kan thlacamnak he kan leh lai i damnak kan hmuh lai te he hika hin ICBC chungtel cungah hin kha bantuk dirhmun a ummi hi kan tampi lai tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan philh lo, Pathian nih an philh hna lo. An hmuh hna i an theih hna i hika hin David siangpahrang pa nih a ti bantuk in a fekmi a dawtnak kha bochan awk a tlak ko. Zeitik hmanh in zeitik hmanh ah ṭamhal in a kan chia bal lai lo. Zeitik hmanh ah kan harnak chung khan a kan kaltak bal lai lo. Zeitik hmanh ah hmailei kong kan saduhthah a tlin kan duh ning in a tlin lo zongah a ṭha bik in khua a kan khanpiak pengtu cu amah Jesuh Khrih kan tuukhal ṭha kha a si peng ko ti kha tuni caan ah hin thazaang vun pek kan duh hna. Hi cang linak zawn te hi Mirang holh in cun even though I walk through the shadow of death ati shadow tinak zawn te kha vun langhter ka duhmi cu shadow cu Lai holh in thladem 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 cu thladem a umnak a ruang cu ceunak he aa neih ca khan a si. Ceunak he aa neih lo cun thladem kha um kho lo shadow kha kan hmu kho lo. Kha ve bantuk in minung kan nunnak ah hin Jesuh Khrih ceunak he kan i hlat lo. Kan pawng ah pei a um ko cu. Muihnak horkuang chung kan kal zongah shadow of death te harnak chung a si ko e natein shadow a si caah khan mah nih khan hint te a kan pekmi cu ceunak Jesuh he hin kan i hlat lo ta aw. Jesuh nih hin na pawng te ah an um hnawh ko ta aw ta kha hi cathiang te hi biafang te nih hin shadow timi negative word a si ko natein ruahchannak negative chung zongah khan harnak chung zongah khan ruahchannak te kha Pathian nih a kan pek zungzal. Mah shadow thladem a um ahcun ceunak he kan i hlat lo, ceunak he naih tein kan um peng ko tete kha mah shadow of death timi te nih khan a vun langhter. Laiholh in cun harnak Laiholh in khan cun muihnak horkuang te lawng khan te horkuang khan cun ceunak kha cu um kho lo natein Bible ca Mirang Bible ca kan vun zoh te khan cun shadow timi te nih khan aw muihnak chung kan um lio caan zongah ceunak in a khatmi Jesuh Khrih pei kan pawng te a um peng ko he kan tukhal pei a si ko he kan hmai ah pei a kan kal le lam a kan hmuhsak ko hi ti kha ka hin fiang tein a lang fawn. A kan umpi, a kan hmuhphenh, a kan kaltak bal lo. Cun a ṭhiangṭhun le a tambo nih a sawhhnawh chanmi hi biafang te hi a sawhhnawh chan cu Pathian lamhruainak le muihnak chung i amah nih a kan runven, a kan huhphenhnak kha a langhternak kha a si. Amah nih a kan umpinak, zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lonak kha a vun sawhhnawhmi kha a si i a caah zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo, san kan tlaihnak a um lo, amah bochan lawng kha a si. Amah nih a kan piahmi lam i lam a kan hmuhsakmi lawng zulh kha kan rian kha a si. A caah ṭhathnemnak zeihmanh kan tuah kho lo. Natein a dawtnak he bochan awk a tlakmi a dawtnak in a kan hruai, a kan umpi, a kan zohkhenh, a kan runven ti kha hi cathiang ah hin kan hmuh khawh. Israel zeitindah Salm 23 hi kan nunnak ah apply kan tuah khawh lai? Nun cawn ding tampi a um nain phunkhat tein ka vun chim lai. Cangkhatnak ah kan hmuh bangin David siangpahrang pa nih Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si a ti. Laimi cu kan i van ṭha e. Kan ngakchiat tein biakinn ah a ṭhangmi lawngte kan si. Baibal kong zong zeimawzat cu kan si khawh tawk cun kan va theih ko hnga. Jesuh Khrih kong zong kan theih khawh tawk cu kan theih dih ko rua ti ka ruah. Sihmanhsehlaw hngalh lawng kha a za lo. Biakinn kan rak phak ruangah hin Khrihfa kan si lo. Kan nu le kan pa an zumhnak zong kha ro bantukin co khawh le i hrawm khawh a si lo. Hngalh lawng khan a za lo i vailamtahnak cungah kan sualnak ruangah a nunnak a peknak le a thihnak le a thawhṭhannak kha sual ngaihchih bu in kan sining dihlak in kan cohlan le kan zumh kha a herh. Kan thluak in cun kan theih dih ko ee. Atu ah hin Jesuh Khrih kong in hal ning law Jesuh Khrih he hodah a si tiah pumpak pakhat cu in hal hna ning law a zatawk cu nan hmaan dih le nan chim khawh ko le natein hngalh le zumh timi hi aa dang. Natein hngalh kha a biapi tuk ve kan hngalh i kan zumh ṭung lo ah khan cun kan hngalhmi kha pakpalawng a si. Hngalh le zumh kha a kalṭi a hau. Ti kha fiang tein a lang. Hika hin tahchunhnak ah ka tuah tawnmi cu zeidah si ti ahcun a bik in mino hna khi mino hna cu vei basketball lei in maw cun soccer lei in maw thil dangdang lei in te idol kan ngeihmi minthang hna kan i zohchunmi kan i zohthlami hna khi an um. Awzai lei zong in ah nih cu a aw ṭha bak khi bantuk khin ka aw khi vun remh ve ning ti a ngeimi lawng te khi kan si. Nu le pa zong nu le pa zong hin nan ngakchia lio nan si ṭheo le te ka ruah. Idol kan ngeihmi oh amah bantuk khin si ka duh tabak khi a duhmi khi kan um kho men kan um hna ṭheo le natein atu idol pawl zong khi atu cu internet chan a si i an konglam khi a zeimawzat cu kan hlat khawh dih an an haih maw an chuah ni maw va an ngeih le ngeih lo nupi an ngeih le ngeih lo an chuah ni thla a zeimawzat cu kan theih khawh dih nain kan kan thluak in kan theih ko hna in personal relationship kha a bau kan ngei lo anmah nih a kan thei maw ti cun a kan thei lo kanmah nih le thei pah bantuk thei lo pah bantuk te an movie an zatlai an game pawl tlalh kan hei duh lo ning kha bantuk kha a si personal relationship kha a um lo ahcun kan hngalhmi hna kha pakpalawng a si. Cuve bantuk in Jesuh Khrih zong hi kan theih kan ti ko nain Bible ca zong zeimaw caan ahcun kan rel ve kan ti ko nain hin kan zum taktak maw thinlung dihlak in kan cohlang taktak maw ti kha tuni ah hin vun i hal hna u selaw vun i check hna u selaw ti sawm kan duh hna. Ka chim cang, tu hi tuukhal loin an um kho lo, an tlongleng kho lo. Chikkhatte lam chikkhatte ah lam pial in an tlau kho. An rilh caan ah anmah tein an tho kho lo. Zeizong vialte ah tuukhal bawmh a herh pengmi tuu an si. Cuve bantukin nang le kei zong hi Pathian loin ahohmanh a nung khomi kan um lo. Kan ṭhut zong hi Pathian thawng kan ṭhut khawh zong hi Pathian thawng in si. Atu bia kan chim khawh zong bia kan chimmi zong hi amah Pathian thawng in a si. Zeizong vialte kan tuahmi hi Pathian nih damnak, ṭhawnnak, nunnak kan pe hlah seh law zeihmanh khi a si lomi minung kan si. Cun tu hi anmah tein an i thianh kho lo. Saram dang khi cu a bik in chizawh, chizawh pahnih kan ngeih caah anmah te khin an i thianh chizawh cu anmah te an i kholh ka ti le cu te an i liak. Natin tu cu khakha an si lo, saram dang zong khin si ko va zoh hna law anmah te khi an i kholh, an i an i liak, an i thianh. Natein tu cu an thur, an thur zong an thur ning in khan matakhan an um ko. An i thianh kho lo anmah tein. An lung khin awk ka thur hi ta kholh pei ka hoh hi ti ruahnak zong a ngeimi an si lo. An, an va ngeih hmanh ah khan anmah tein aa thianh kho dirhmun ah khan an um lo. Tukhal nih khan a thianh hna hau. Cuve bantukin nang le kei zong kan sualnak kanmah tein kan i thianh kho lo. Tuahsernak in Pathian lung kan, lung kan tlinh kho lo. Tuahsernak in khamh kan co kho lo. Pathian kan khawl hmasa lo balah thianh awk le khamh awk ah a kan kawltu sertu Pathian a si. Cucaah Pathian Cathiang nih nan sualnak cu a sen in sen hna hmanh sehlaw horha bantukin an thiang hna lai. A dum in dum hna hmanh sehlaw tuuhun bantukin an var lai a kan ti kha. A zeiti hmanh in sual thianhnak he Kanmah minung sining in aa thianh khomi hohmanh kan um lo. Jesuh Khrih thisen in a kan ṭawl, a kan thianh lawnglawng ah zumhnak in kan cohlan lawngah Pathian tuurun chungah aa tel khomi kan si. Hi tuni ah hal kan duhmi hna cu a zungzal in sertu Pathian hi lungtak tein ka tuukhal a si tiah na ti kho maw? Atu ah hin vik tiah vun thi law na nunnak Pathian nih vun in la selaw zungzal in amah he umṭi ding in vanram ah ka kal lai tiah zakhat ah zakhat naa zum maw? Ka chim cang bang khan minung kan nunnak cu chikkhat te seh thaw men kan si. Upa kan si, ngakchia kan si ah, Khrihfabu upa kan si ah, mino upa kan si ah, pastor caan saupi a ṭuanmi kan si ah, tuni hal kan duhmi hna cu Pathian hi na tuukhal a si maw? Amah nih tah ka tuu a si an ti maw? An ti lai maw? Na sualnak an thianter cang maw ti kha vun hal kan duh hna. Matthai a ngan pahra kan hmuhmi cu Jesuh nih ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih. Annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo, a ti. Jesuh kan co ahcun zungzal in amah ta kan si, kir ṭhan um ti lo. Thihnak zong nih a kan ṭhen kho lai lo i nunnak zong nih a kan ṭhen kho lai lo i zeihmanh nih Jesuh Khrih dawtnak he a kan ṭhen kho lai lo. Ahohmanh nih a kut chungin a kan chut kho fawn lai lo. I Jesuh ta kan si cang hnuah a zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo i Jesuh kan tuukhal a si hnu cu a ṭhatnak le a dawtnak nih kan nungchun vialte an kan a kan umpi lai i a inn cu a zungzal in kan inn a si lai ti kha Cathiang biakamnak a si. Amah caah ser kan si, amah caah nung ding kan si, amah he zungzal um dingin a kan duhpiak, a kan timhpiak lengmangmi kha a si. Cucaah cun tuni ah hin Jesuh Khrih he na tuukhal a si maw, na tuukhal ṭha a si maw? Na si hmanh ah na pial sual caan a sau sual maw? Na tlau caan a sau sual maw? Amah nih cun an kawl. Natein na kawl ve a hau. Na kawl lomi cu na hmu kho lo. Cucaah cun tuni ah nu le pa u le nau hna, Jesuh Khrih kan tuukhal ṭha kha fuhpanh hna u silaw, amah caah nung hna u silaw, a kan hmuhsakmi lam kha fek tein zumh awk tlak tein zul lengmang ko hna u sih ti kha tuni ah thazaang pek kan duh hna i kan chimrelmi a ṭhami um ahcun Pathian nih a sunparnak caah hmang ko seh. Amen.